punggu rindu jo bulan barat tui pasanan dan kirimkan udah diharo dak kunjung datang rasa cinta nan tumbuh di dalam dado membuat denai ndak putui aso untung kok isu menjadi nyata walau sadati lah jadi jual. Katakan saja, sungguhlah pun bare kabar ajua kok soal cinta usah dipasok di ujung masuk sampai jua. Si punggu rindu jo bulan barat tui pasanan dan kirimkan udah diharo dak kunjung datang rasa cinta nan tumbuh di dalam dado membuat denai ndak putui aso untung kok isu menjadi nyata walau sadati lah jadi jual. Katakan saja